lupa. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan tafsir Al-Quranul Karim. Dan untuk pengetahuan semua, nota hari ini adalah permulaan juz yang ke-10. Permulaan juz yang ke-10, walaupun masih dalam surat Al-Anfal. Pelajaran hari ini siri yang ke-292 akan membahas ayat 41 hingga 44 dari surat Al-Anfal. Nah, sebelum kita terjemah dan tafsirkan, marilah kita baca dulu bersama. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa'lamu annama ghanimtum min syai' fa anna lillahi khumusahu walirrasuli walidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibnis sabil in kuntum amantum billahi wa ma anzalna ala abdina وَمَا أَنزَلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا يَوْمَ الْفُرْقَانِ يَوْمَ الْتَقَى الْجَمْعَانِ وَاللَّهُ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم. إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه
dhatis sudur. Wa idh yurikumuhum idh iltaqaitum fi a'yunikum qalila wa yuqallilukum fi a'yunihim liyaqdiyallahu amran kana maf'ula. Wa ilallahi turja'ul umur. Sadaqallahul azim. Demikianlah ayat 41 hingga 44 dari surat Al-Anfal, permulaan juzuk yang ke-10. Setelah pada ayat yang lalu Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada kaum muslimin supaya memerangi orang-orang kafir yang memperlihatkan permusuhan dan selalu membuat fitnah. Maka pada ayat ini Allah menjanjikan kemenangan kepada kaum muslimin di dalam peperangannya. Dan dengan sebab kemenangan itu mereka diperbolehkan untuk mengambil barangan rampasan daripada musuh. Untuk pengetahuan hadirin dan hadirat, bahwa makan harta rampasan perang adalah di antara khususiat atau spesifik, dibolehkan hanya untuk umat Muhammad sahaja, tidak untuk umat-umat terdahulu. Salah satu daripada spesifik atau pengkhususan Nabi Muhammad, beliau dibenarkan untuk mengambil ghanimah. Apa makna ghanimah? Harta rampasan perang. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam hal ini, wa'lamu annama ghanimtum min syai'in fa anna lillahi khumusahu walirrasuli walidhil qurba wal yatama wal masakin wabnis sabil in kuntum amantum billah wa ma anzalna ala abdina yawmal furqan yawmal taqal jam'an wallahu ala kulli syai'in qadir. Terjemahan ayat: ketahuilah sesungguhnya apa saja yang dapat kamu peroleh sebagai rampasan perang, maka sesungguhnya 1/5 untuk Allah, Rasul, kerabat Rasul, anak-anak yatim, orang-orang miskin, dan ibnu sabil. Jika kamu beriman kepada Allah dan kepada apa yang kami turunkan kepada hamba kami Muhammad di hari Furqan, yaitu di hari bertemunya dua pasukan, dan Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menjelaskan cara pembahagian harta rampasan perang sesuai dengan syariat Islam. Jumhurul ulama berpendapat bahawa ayat ini diturunkan pada perang Badar, yaitu perang pertama dalam Islam. Antara siapa? Nabi Muhammad dan pengikutnya dari Madinah dengan orang-orang kafir Quraisy Mekah. 1/5 dari ghanimah atau rampasan perang itu hendaklah dikhususkan untuk Allah dan untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan 4/5 sisanya
bakinya 4/5 dibagikan untuk tentera yang ikut berperang. Adapun yang dimaksudkan dengan hari Furqan, yaitu perang Badar, yang ketika itu bertemu pasukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan pasukan Quraisy yang dipimpin oleh Abu Jahal. Hari Furqan adalah hari yang memisahkan antara keimanan dan kekafiran. Imam Al-Qurtubi berkata, harta yang diperolehi dari orang kafir terbagi dua. Maksudnya ada dua jenis. Tolong ikuti. Al-ghanimah, al-fai. Al-ghanimah bahasa kita harta rampasan perang, yaitu harta yang diperolehi oleh orang Islam daripada musuh mereka melalui pertempuran atau peperangan. Itu namanya apa? Ghanimah. Adapun al-fai, harta yang diperolehi oleh orang Islam tidak melalui peperangan, seperti umpamanya melalui jizyah, ufti atau cukai. Karena duduk di negara Islam, mereka mesti serahkan cukai tertentu, termasuk cukai tanah yang mereka duduki. Itu namanya ghanimah atau al-fi'. Al-fi', karena tidak melalui peperangan. Nah, dalam ayat yang kita baca ini, dia berhubung dengan ghanimah. Sebab ayat tersebut menyebut pada awal tadi, wa'lamu, apa dia? Annama ghanimtum. Ghanimtum dari kata ghanimah. Profesor Wahbah Az-Zuhaili berkata, ayat ini memberi isyarat antaranya bahawa 1/5 ghanimah hendaklah diagihkan kepada 5 pihak. 1/5 pertama tadi itu, 4/5 untuk pejuang, 1/5 pula itu untuk 5 bahagian. Hendaklah hendaklah diagihkan atau dibagi-bagikan kepada 5 pihak sebagaimana yang termaktub di dalam ayat, iaitu untuk Allah, untuk Rasul, untuk orang-orang miskin, untuk anak-anak yatim, untuk ibnu sabil. Sedangkan mafhumnya secara tersirat, kalaulah 1/5 itu diagih kepada 5 golongan tadi, bakinya 4/5. Mafhumnya secara tersirat, bakinya 4/5 adalah untuk para pejuang. Dan para pejuang ini pula nanti dibagi lagi yang kadarnya tidak sama. Pejuang jalan kaki beza dengan pejuang naik kuda. Pejuang kaki dapat 1 bahagian, yang naik kuda dapat 2 bahagian. 1 bahagian untuk pejuang, 1 bahagian untuk kesejahteraan kuda. Begitu. Cuma Ustaz tak tulis di sini. Kuda pun perlu kesejahteraan. Yang kedua, bahawa jika kamu beriman kepada Allah, maka agihkanlah ghanimah berdasarkan pembahagian tersebut. Tetapi seandainya pengagihan itu tidak dilakukan sebagaimana yang telah ditetapkan, maka itu bermakna kamu bukan orang yang beriman. Allah kaitkan itu syaratnya. Kalau kamu orang beriman, bagilah. Macam yang kita sebut tadi. Tolong ulang sekali lagi. Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Sekiranya kamu beriman pada Allah dan hari akhirat, hendaklah berkata benar atau diam saja. Ini memberi isyarat
Kalau orang suka cakap, suka-suka hati, menunjukkan imannya pada Allah dan akhirat, rosak. Sebab itu syaratnya. Kalau kamu benar-benar beriman pada Allah dan hari akhirat, berkata benar saja atau diam saja. Oleh sebab itu bila dilanggar syarat itu, imannya rosak. Kita tak sebut tadi, tapi ada kaitan macam ini. Jadi 1/5 itu dibagi kepada berapa bahagian? 5 kelompok. Bila dibagi, bermakna kamu beriman pada Allah. Bila tak bagi ikut cara itu, maknanya imanmu rosak. Itu maksudnya. Syekh As-Sa'di berkata, kamu rampas harta rampasan perang, apakah dalam jumlah yang banyak atau sedikit, 1/5 daripadanya untuk Allah dan bakinya 4/5 untuk para pejuang. Sebab Allah Subhanahu wa ta'ala menyandarkan harta itu kepada mereka, yakni, tolong ikuti, annama ghanimtum min syai', yang dapat kamu perolehi dari rampasan perang. Adapun yang dimaksudkan dengan 1/5 itu hendaklah dibagi pula kepada 5 bahagian. Nah, bahagian untuk Allah dan Rasulnya, bahagian ini diagihkan untuk kemaslahatan umat Islam secara umum. Dia beza dengan kuda tadi. Kuda betul tak perlu kepada kesejahteraan, tapi 1/5 tadi untuk Allah. Memang Allah perlu tak ghanimah? Tak perlu. Jadi apa maksudnya Ustaz? Bahagian untuk Allah dan Rasulnya, bahagian ini diagihkan untuk kemaslahatan umat Islam secara umum, tanpa ditentukan jenis kemaslahatannya. Sebab Allah telah menetapkan untuknya dan Rasulnya, sedangkan Allah dan Rasulnya tidak berhajat kepadanya. Betul tak? Dan ini memberi isyarat, kalau begitu untuk Allah dan Rasul itu adalah hendaklah digunakan untuk kegunaan hamba-hamba Allah. Kelompok mana tak disebut. Pokoknya untuk umat. Yang kedua, bahagian untuk kaum kerabatnya Rasul. Bahagian ini khas untuk kerabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari kalangan Bani Hashim dan Bani Muttalib. Dari kalangan Bani Hashim dan Bani Muttalib. Bani-bani yang lain tidak layak. Ini ditetapkan untuk keluarga Rasul dari kalangan Bani Hashim dan Muttalib. Jawabnya, kalau ditanya mengapa 2 suku ini saja, karena 2 suku inilah yang dikesan dalam sejarah yang menyokong dan membantu perjuangan Rasul. Bani-bani lain walaupun ada kerabat, memusuhi atau tidak memberi kerjasama. Itu dia punya sebab. Dan disandarkan kepada kerabat. Kerabat siapa tadi? Kerabat Rasul. Menunjukkan semua yang ada pertalian kerabat dengan Rasul, apakah mereka itu kaya atau miskin, apakah lelaki atau wanita, tapi terbatas kepada berapa suku? 2 saja suku, yaitu Bani Hashim dan Bani Muttalib. Yang ketiga, bahagian untuk anak-anak yatim. Bahagian ini untuk mereka yang tidak mempunyai ayah, sedangkan mereka masih kecil. Ini sebagai rahmat kasih sayang Allah kepada golongan yang memang lemah untuk menyara diri mereka sendiri. Yang keempat, bahagian untuk orang-orang miskin. Maksudnya untuk orang-orang yang sangat berhajat karena kefakiran. Apakah anak-anak kecil atau orang dewasa, lelaki atau wanita. Adapun yang kelima, bahagian untuk Ibnu Sabil. Ibnu Sabil maknanya orang yang mengadakan perjalanan, musafir. Golongan ini pula ialah mereka yang keputusan perbelanjaan sedangkan mereka berada dalam perjalanan.
untuk balik ke negeri tidak ada biaya. Nah, golongan itu layak dapat satu bahagian dari ghanimah. Sebahagian mufassirin. Siapa mufassirin? Ulama. Tadi kita ada sebut fuqaha, ahli fiqh, hukama, ahli hikmah. Kan ada tadi kata hukama. Aktiviti manusia terbagi 4 sahaja. Buat perkara berfaedah, tinggal perkara tidak berfaedah. Yang keempat, tidak buat perkara berfaedah. Yang kelima, lakukan perkara yang tidak berfaedah. Itu kata-kata siapa? Mufassirin ke fuqaha atau hukama? Hukama maknanya orang-orang yang cerdik pandai atau bijaksana, yang punya hikmah. Sebahagian mufassirin berkata, 1/5 bahagian rampasan perang itu tidak boleh terkeluar daripada golongan yang 5 itu. Dan bahagian masing-masing mereka tidak semestinya sama banyak, tetapi bersesuaian dengan maslahat. Inilah pandangan yang tepat. Dan pembahagian tersebut diisyaratkan atau disyaratkan mestilah atas dasar iman pada Allah dan kepada apa yang diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada perang Badar. Dan menurut Imam Al-Qasimi pula, maksud ayat ketahuilah apa saja ghanimah. Apa makna ghanimah tadi? Rampasan perang yang kamu perolehi dari orang-orang kafir, apakah banyak jumlahnya atau sedikit, maka 1/5 daripadanya untuk Allah sebagai tanda syukur kepadanya di atas kemenangan yang diberinya dan ghanimah yang dianugerahkannya. Jadi 1/5 untuk Allah itu sebagai tanda apa? Tanda syukur kita kepada Allah yang telah memberi kepada umat Muhammad, layak mengambilnya. Dan untuk Rasulullah, mengapa pula digunakan istilah ghanimah itu untuk Rasulullah? Kalau untuk Allah tadi sebagai tanda rasa syukur dan terima kasih kita kepada Allah, dan untuk Rasulullah pula apa maksudnya? Karena Rasulullah lah yang menjadi penyebab utama kemenangan yang diperolehi. Dulu kita ada sebut malapetaka daripada Allah boleh terhindar atas 2 sebab. Masih ingat? Sebab yang pertama, karena baginda Rasul berada di tengah-tengah kamu. Okey, Ustaz dah tolong satu. Apa satu lagi? Baru seminggu kita cuti. Yes, terima kasih. Istighfar. Kan dalam kitab tafsir yang lalu kita ada sebut, kata Nabi, yang boleh menghalang malapetaka ditimpa oleh Allah kamu terhindar, pertama, karena aku ada di tengah-tengah kamu. Bila aku nanti sudah wafat, tinggal hanya satu saja yang boleh menyebabkan kamu terhalang dari malapetaka, yaitu istighfar. Banyak-banyak astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Jadi ghanimah dibagi juga untuk Rasul. Karena apa? Boleh tak dengan keberadaan Rasul di tengah-tengah pejuang-pejuang dari kalangan umat Islam, di antara penyebab utama mereka dimenangkan oleh Allah? Yes. Maknanya kekalahan itu kan malapetaka. Jadi dengan adanya Rasul tak jadi kalah. Apalagi ini merupakan peperangan yang pertama. Nabi kan berdoa,
Ya Allah, andai kata dalam perang Badar ini kami ternyata kalah, apa kata Nabi? Niscaya tidak akan ada lagi orang yang akan menyembahmu di atas muka bumi ini. Bila Nabi Muhammad, sampai Nabi Muhammad pun tumpas, betul tak? Tak akan ada lagi. Sedangkan Nabi kan last Rasul. Itulah sebabnya di antaranya pertolongan datang, malaikat diturunkan dalam jumlah berapa? 1000 malaikat untuk memenangkan. Itu yang dimaksudkan, sebahagian itu untuk Rasulullah. Karena Rasulullah menjadi penyebab utama kemenangan yang diperolehi, dan untuk kaum kerabatnya, yakni Bani Hashim dan Bani Al-Muttalib, dan untuk anak-anak yatim yang kematian bapaknya sedangkan mereka belum baligh, dan orang-orang miskin karena mereka pihak yang lemah, serta untuk orang-orang musafir yang keputusan perbelanjaan dan ingin kembali ke tanah airnya dan tiada mempunyai perbelanjaan untuk itu. Jadi ayat 41 tadi dia khas membahas tentang apa tadi? Al-fi' atau al-ghanimah. Al-ghanimah, di mana ketentuannya 1/5 untuk siapa? Allah, Rasul, kaum kerabat, Nabi, anak yatim, orang miskin dan Ibnu Sabil. Tak disebut, tidak disebut 4/5, tapi ia secara tersurat. Betul tak? Yang 1/5 tadi untuk Allah, Rasul, namanya mantuk. Betul tak? Lalu 45 itu namanya apa? Ngantuk. 1/5 dari ghanimah untuk Allah, Rasul, kaum kerabat, anak yatim, fakir miskin, Ibnu Sabil. Itu mantuk. Makna mantuk tersurat. Lawan mantuk mafhum. Mafhum tersirat, walaupun tidak disebut. Tetapi 45 itu adalah untuk pejuang. Boleh faham ya? Dan satu lagi poin penting, walaupun 5/4 itu dibagi 5, tidak semestinya sama banyak. Untuk A dan B, walaupun itu pejuang, tadi Ustaz dah sebut dah, A jalan kaki, B naik onta atau naik kenderaan kuda, beza tak? Untuk yang naik kenderaan dapat 2 bahagian. Itu maksudnya. Begitu juga barangkali kadar kemiskinan. Kan disebut kerabat Nabi. Kerabat Nabi termasuk tak yang kaya dan yang miskin? Semua dapat. Tapi beza tak kadarnya? Yes. Itu maksudnya. Nah, kita masuk ke ayat berikutnya. إِذْ أَنْتُمْ بِالْعُدْوَةِ الدُّنْيَا وَهُمْ بِالْعُدْوَةِ الْقُصْوَى وَالرَّكْبُ أَسْفَلَ مِنْكُمْ وَلَوْ تَوَاعَدْتُمْ لَاخْتَلَفْتُمْ فِي الْمِيعَادِ وَلَكِنْ لِيَقْضِيَ اللَّهُ أَمْرًا كَانَ مَفْعُولًا لِيَهْلِكَ مَنْ هَلَكَ عَنْ بَيِّنَةٍ wa yahya man hayya an bayyinah wa innallaha la samiun alim. Yaitu di hari ketika kamu berada di pinggir lembah yang dekat dan mereka berada di pinggir lembah yang jauh, sedang kafilah itu berada di bawah kamu. Sekiranya kamu mengadakan persetujuan untuk menentukan hari pertempuran, pastilah kamu tidak sependapat dalam menentukan hari pertempuran itu. Akan tetapi Allah mempertemukan 2 pasukan itu agar dia melakukan sesuatu urusan yang mesti dilaksanakan, yaitu agar orang yang binasa itu binasanya dengan keterangan yang nyata, dan agar orang yang hidup itu hidupnya dengan keterangan yang nyata pula. Sesungguhnya Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Nah, ayat ini memerlukan kepada tafsiran atau penjelasan.
Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala memperlihatkan rahmatnya kepada kaum muslimin ketika terjadi perang Badar. Kaum muslimin menempati tempat yang strategik. Seandainya kaum muslimin mengadakan persetujuan untuk menentukan hari pertempuran, niscaya mereka pasti tidak akan sependapat dalam menentukan hari pertempuran. Akan tetapi Allah telah menentukan jalannya pertempuran, apalagi jika dilihat dari segi jumlahnya yang tidak seimbang antara kaum muslimin dan kufar Quraisy. Betul tak? Dari segi kuantiti sangat berbeza. Allah Subhanahu wa taala menghendaki akan melakukan sesuatu urusan yang mesti dilaksanakan, yaitu memberi kemenangan kepada kaum muslimin dan menghancurkan kaum musyrikin. Ustaz jelaskan sedikit. Sebenarnya dalam perang Badar ni, umat Islam ingin berperang betul ke atau hanya sekedar nak merampas harta? Nak berperang betul ke untuk membunuh orang-orang kafir Quraisy, penyembah berhala di Mekah, atau sebenarnya sekedar nak merampas harta rampasan kafilah dagang yang datang dari Syam? Yang pertama ke yang kedua? Yang kedua. Itu sebabnya Allah kata, bila ada persetujuan, bila kamu buat persetujuan untuk berperang, niscaya kamu pasti bertelingkah. Sebab apa? Umat Islam sadar tak yang mereka tu di pihak yang lemah? Takkan tak lawan yang keras. Cuma begitu mata-mata daripada kafilah dagang itu tahu mereka akan diserang, kan mereka segera pergi ke mana? Ke Mekah untuk minta bantuan dari Abu Sufyan. Lalu datanglah dalam bentuk 1000 orang. Itu maksudnya, kalau ada persetujuan, niscaya kamu mesti tidak akan berperang. Sebab tujuannya memang tidak untuk berperang. Tetapi Allah Subhanahu wa taala jadikan juga supaya berperang, untuk menampakkan mana yang hak, mana yang batil. Itu sedikit penjelasan dulu. Ka'ab bin Malik radhiyallahu anhu berkata, sebenarnya tujuan utama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kaum muslimin keluar adalah untuk menguasai kafilah dagangan milik Quraisy yang pulang dari Syam, bukan untuk berperang. Tetapi Allah Subhanahu wa taala menghendaki yang lain, yaitu agar dia menunjukkan kekuasaannya dengan memuliakan Islam dan merendahkan kufar. Ar-Razi berkata, andai kata kamu mengadakan persetujuan dengan kufar Quraisy untuk berperang, niscaya kamu pasti tidak akan sependapat dalam menentukan hari pertempuran, karena betapa kecil bilangan kamu dan betapa besar jumlah pihak musuh. Abu Al-Mas'ud pula berkata, adapun tujuan ayat di atas ialah untuk menyatakan kebenaran janji Allah bahawa kemenangan pasti memihak kepada umat Islam. Hal ini berlaku semata-mata karena kuasa Allah yang luar biasa, supaya dengan demikian akan bertambah keimanan dan kesyukuran dari kaum muslimin. Menurut Imam Al-Qasimi, adanya ayat yang berbunyi, tolong ikuti, liyahlika man halak an bayyinah wa yahya man hayya an bayyinah, agar orang yang binasa itu binasanya dengan keterangan yang nyata, dan agar orang yang hidup itu hidupnya dengan keterangan yang nyata pula. Mungkin susah kita pada asalnya tidak memahaminya, betul tak? Disitulah perlunya kepada tafsiran. Rupanya maksudnya begini, pertemuan kamu dengan musuhmu di tempat itu, maksudnya di tempat itu di mana? Di Pekan Badar. Tanpa persetujuan sebelumnya, betul tak? Tak ada persetujuan untuk berperang sebenarnya. Untuk apa kalau begitu? Agar
Allah memberi pertolongannya kepadamu dan mengalahkan musuhmu, mengangkat tinggi kebenaran di atas kebatilan, agar dengan demikian nyata dan jelaskalah kebenaran itu dan tidak diragukan lagi. Ketika itu akan binasalah mana pihak yang sepatutnya binasa, yaitu pihak mana ini? Muslimin ke kufar? Maka akan binasalah mana pihak yang sepatutnya binasa, yakni bagi siapa yang ingin kafir boleh meneruskan kekafirannya dengan nyata dan jelas. Betul tak? Membuat orang kafir yang kalah itu patutnya berfikir tak? Ngapa jumlah Muhammad yang sedikit boleh menang? Itu maksudnya. Kalau mereka mau berfikir jujur, mereka akhirnya akan insaf dan tobat. Tapi bagi mereka yang ingin terus melawan Muhammad, betul tak mereka maknanya mereka memilih kafir yang nyata-nyata itu adalah salah? Itu maksudnya. Bahawa mereka sememangnya dalam kebatilan. Dan bagi siapa yang beriman, dia dapat meneruskan keimanannya dengan penuh yakin bahawa Islam adalah agama yang hak, yang wajib dianuti dan berpegang teguh dengannya. Dengan kata lain, betul tak dengan kemenangan dalam perang Badar yang luar biasa membuat orang beriman menjadi lebih mantap imannya? Itu maksudnya. Dan orang kalau memilih kafir pula, biar dia kafir, tapi dia tahu kekafirannya itu sebenarnya kebatilan. Sebab walaupun kuantiti tentaranya lebih ramai, dapat dikalahkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, pada ayat berikut pula Allah menyebut di antara sebab-sebab kemenangan, idh yurikahumullahu fi manamika qalila walau arakum katsiran lafashiltum walatanaza'tum fil amr walakinnallaha sallam innahu alimum bidzatis sudur. Yaitu ketika Allah menampakkan mereka kepadamu di dalam mimpimu berjumlah sedikit, dan sekiranya Allah memperlihatkan mereka kepada kamu berjumlah banyak, tentu saja kamu menjadi gentar dan tentu saja kamu akan berbantah-bantahan dalam urusan itu. Akan tetapi Allah telah menyelamatkan kamu. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui segala isi hati. Allah Subhanahu wa ta'ala mengetahui apa yang menjadi perbualan para sahabat Nabi, dan mengetahui pula apa yang tersimpan di dalam hati mereka. Lalu Allah memperlihatkan dalam mimpi Nabi bahawa bilangan musuh sedikit. Betul tak? Dengan kuasa Allah, padahal musuh ramai tak? Tapi dalam mimpi itu Allah perlihatkan musuhnya sedikit. Lalu setelah dimaklumkan mimpinya itu kepada para sahabat, rupanya Nabi mimpi lihat musuh sedikit. Nabi beritahu kepada para sahabat. Rupanya kesan positif dengan memberitahu yang beliau nampak dalam mimpi sedikit, maka tenteramlah hati mereka. Oh, sedikit rupanya. Maknanya orang-orang beriman pun membuat hati mereka tenteram, dan bertambah besarlah harapan mereka untuk mencapai kemenangan, sehingga mimpi Nabi itu memberi dorongan dan semangat kepada mereka menghadapi medan pertempuran. Kata Imam Ibn Katsir memberi komen, Allah memperlihatkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam mimpinya bahawa bilangan pihak musuh sedikit. Mujahid pula berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam menceritakan kepada para sahabatnya mimpinya itu, lalu teguhlah hati para sahabat. Kalaulah diperlihatkan kepada Nabi dalam mimpinya jumlah musyrikin itu ramai, lalu Nabi sampaikan pula, mungkin banyak yang tak mau join, mungkin banyak yang tidak mau berjuang. Coba lihat,
Termasuk tak mimpi Nabi diperlihatkan mereka dalam jumlah sikit juga nikmat? Yes. Syekh As-Sa'di pula berkata, sekiranya Allah memperlihatkan mereka kepada kamu berjumlah banyak, lalu engkau khabarkan kepada sahabat-sahabatmu, maka sudah tentu kamu pasti gentar dan tentu saja kamu akan berbantah-bantahan dalam urusan ini. Tetapi Allah ingin menyelamatkan kamu. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui segala isi hati kamu, apakah yang boleh membawa kepada ketenangan jiwa, dan ada pula yang boleh membawa kepada kepanikan dan ketakutan. Okey, itu tafsiran ayat di atas. Ini sampai kita kepada ayat yang terakhir. Tolong ikuti. Wa idh yurikumuhum idh iltaqaitum fi a'yunikum qalila wa yuqallilukum fi a'yunihim liyaqdiyallahu amran kana maf'ula wa ilallahi turja'ul umur. Dan ketika Allah menampakkan mereka kepada kamu sekalian, ketika kamu berjumpa dengan mereka berjumlah sedikit pada penglihatan matamu, dan kamu ditampakkannya berjumlah sedikit pada penglihatan mata mereka, karena Allah hendak melakukan suatu urusan yang mesti dilaksanakan, dan hanya kepada Allah lah dikembalikan segala urusan. Hadirin dan hadirat, maksud ayat, kepada umat Islam diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertama, pada ayat sebelumnya dalam mimpi diperlihatkan sedikit. Nabi beritahu pada sahabat, membuat sahabat berani. Pada ayat ini pula Allah perlihatkan kepada para sahabat dalam keadaan jaga. Jumlah musuh banyak ke sedikit? Sedikit lagi. Yang tadi itu dalam mimpi, yang ini kepada para sahabat dilihat dalam keadaan jaga ketika memulai pertempuran. Dan pada masa yang sama rupanya grup Abu Jahal dan Abu Sufyan ini juga diperlihatkan oleh Allah jumlah umat Islam sedikit ke banyak? Salah. Memang ustaz pun macam itu juga, belum faham. Sepatutnya kan biar banyaklah, biar mereka gerun. Rupanya Allah Maha tahu. Begitu mereka melihat jumlah umat Islam sedikit, mereka begitu bergairah untuk menghancurkannya. Sebab bila diperlihatkan ramai, mereka barangkali berpatah balik lari, tak jadi pertempuran, padahal Allah hendak nampakkan yang benar itu benar, yang salah itu salah. Boleh faham tak? Rupanya bukan ustaz saja yang silap. Terus ustaz tanya tadi, menurut akal kita, mengapa Allah tak lihatkan umat Islam itu dalam jumlah banyak walaupun sedikit? Kan itu terbalik. Tapi rupanya juga di mata orang kafir umat Islam sangat sedikit, sehingga Abu Jahal kata apa? Ikat saja mereka satu demi satu. Menunjukkan apa? Anggap enteng kan? Nah, disitulah
Allah turunkan malaikat 1000 orang. Jangankan 1000, satu malaikat pun cukup supaya pertempuran itu terjadi. Ini penjelasannya. Di dalam ayat ini pula Allah menyuruh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agar mensyukuri nikmatnya ketika dia menampakkan musuh dalam jumlah yang sedikit. Pada penglihatan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat, dan juga menampakkan jumlah tentera muslim sedikit dalam pandangan kaum musyrikin, agar kedua-dua pasukan maju ke depan dengan harapan dapat mencapai kemenangan, lalu berakhir dengan kemenangan di pihak kaum muslimin. Imam Al-Qurtubi berkata, kalau dalam ayat pertama Nabi diperlihatkan bilangan pihak musuh sedikit dalam mimpinya, maka pada ayat ini pula Allah memperlihatkan kepada kaum muslimin dalam keadaan jaga bilangan musuh yang sedikit itu. Sehingga berkatalah Abdullah bin Mas'ud kepada sahabatnya. Abdullah bin Mas'ud, betul tak sahabat Nabi? Yes. Dia kata kepada sahabat yang berada di sampingnya, apa kata Abdullah bin Mas'ud? Apakah kamu lihat mereka berjumlah 70 orang? 70 yang nampaknya hanya 70, padahal 1200. Apa kawannya cakap? Tidak, mereka 100 orang saja. Betul tak? Masih lagi bilangan sedikit. Demikian juga Allah Subhanahu wa taala memperlihatkan bilangan kaum muslimin sedikit dalam peperangan, dalam pandangan musuh. Maaf, Ustaz belum habis tadi. Abdullah bin Mas'ud kata 70, rakannya kata 100. Nah, tetapi ketika salah seorang musuh mereka dapat tawan, mereka tanya, jumlah kamu berapa? Dia jawab 1000. Betul tak itu sebenarnya? Lihat tu. Mereka tahulah kawan mereka 1000 orang dari Mekah. Demikian juga Allah Subhanahu wa taala memperlihatkan bilangan kaum muslimin sedikit dalam pandangan musuh. Keadaan ini berlaku hanya pada permulaan pertempuran, sehingga berkatalah Abu Jahal laknatullahi alaihi pada ketika itu, bilangan mereka sangat sedikit, oleh itu ikat saja mereka satu demi satu. Ni Abu Jahal. Kalau Ustaz lihat sejarahnya ini sama betul pertempuran antara Musa dengan Fir'aun. Sebab Nabi pernah sebut, tolong ikuti, Abu Jahlin Fir'aun hazihil ummah. Abu Jahal itu adalah Fir'aun umat akhir zaman. Betul tak? Ini pertempuran antara Nabi dengan Abu Jahal. Betul tak Abu Jahal Nabi sebut Fir'aun? Tetapi apabila peperangan mula tercetus, Allah memperlihatkan di dalam pandangan mereka jumlah bilangan kaum muslimin yang sangat ramai. Jadi musuh melihat umat Islam sedikit tadi hanya pada permulaan, tapi dah mula tercetus, mereka pula lihat sangat ramai. Sebab ketika itu malaikat dah mula turun. Lalu Allah memperlihatkan di dalam pandangan mereka dalam jumlah bilangan kaum muslimin yang sangat ramai. Lalu mereka menjadi panik dan pasukan mereka menjadi kucar-kacir dan tidak menentu. Nah, disinilah akhirnya umat Islam dimenangkan oleh Allah. Allahu Akbar. Cara Allah Azza wa Jalla sangat-sangat istimewa. Ini sebagaimana firman Allah di dalam surat Ali Imran ayat 13. Tolong ikuti. Qad kana lakum ayatun fi fi'atainil taqata. Fi'atun tuqatilu fi sabilillah wa ukhra kafirah yarawnahum mislaihim ra'yal ain
Wallahu yu'ayyidu binasrihi man yasha. Inna fi dzalika la'ibratan liulil absar. Sesungguhnya telah ada tanda bagi kamu pada dua golongan yang telah bertemu atau bertempur. Segolongan berperang di jalan Allah dan segolongan yang lain kafir, yang dengan mata kepala mereka melihat seakan-akan orang-orang muslimin dua kali jumlah mereka. Betul tak? Di pandangan orang kafir, setelah tercetusnya pertempuran, bilangan orang kafir itu bukan dua kali ganda dari jumlah sebenar 300. Bukan, dua kali ganda dari jumlah mereka. Mereka kan 1000, nampak macam 2000 ke depan. Allah menguatkan dengan bantuannya siapa yang dikehendakinya. Sesungguhnya pada yang demikian itu terdapat pelajaran bagi orang-orang yang mempunyai mata hati. Inilah yang diceritakan oleh pemimpin tertinggi Mujahidin Afghanistan, Abdul Rabbir Rasul As-Sayyaf. Ustaz sendiri dengar ceramahnya di Arafah tahun 85. Dia cerita, orang-orang Rusia yang kami tawan itu, mereka tertanya-tanya, kamu hidup di sini tanpa kuda, mana kuda kamu? Padahal Mujahidin Afghanistan tak ada kuda. Rupanya dalam pertempuran di antara Mujahidin dengan pihak Rusia, kan itu dulu, sebelum dulu kan terkenal peperangan ini, orang-orang Rusia itu nampak orang-orang mengendarai kuda sangat banyak. Boleh tak kita katakan itu bantuan Allah? Mereka lihat apa yang orang Mujahidin heran. Kenapa tanya kuda? Mana kuda? Dan satu lagi yang Ustaz masih ingat, mereka rampas Al-Quran dari Mujahidin. Mereka rampas Al-Quran dari Mujahidin Afghanistan. Mereka tumpuk. Mereka lenyek dengan tank, kereta kebal. Tidak menghina. Lalu mereka yang tak ada kekuatan hanya lihat dari jauh di atas bukit. Begitu sampai tidak dilenyek, langsung meletup. Meletup ini kereta kebal ini, tank ini meletup. Kerja siapa itu? Maksudnya itu. Betul tak? Bantuan daripada Allah bila seseorang memperjuangkan kebenaran kan bukan terbatas pada perang Badar saja. Dia boleh berlaku tak sampai akhir zaman. Apa yang kita pernah dengar, apa yang dilihat oleh askar-askar Amerika dalam peperangan Teluk, kan banyak perkara-perkara yang aneh. Boleh tak itu sebenarnya Allah Subhanahu wa taala? Dan akhirnya banyak tak orang-orang Amerika yang masuk Islam? Ini yang kita tak tahu berapa banyak. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Profesor Wahbah Az-Zuhaili berkata, di antara pengajaran yang dapat diambil dari ayat-ayat ini ialah, pertama, kisah perang Badar sungguh menakjubkan. Pada mulanya tidak diragukan lagi kaum muslim dalam suasana yang sangat menggerunkan karena bilangan mereka yang sedikit, persiapan yang kurang, mendapat tempat yang jauh dari sumber air, dan mereka berada kawasan yang berpasir yang sukar bergerak dengan cepat. Itu pada asalnya. Yang kedua, pihak musuh pula selain bilangan mereka ramai, juga persiapan dan persenjataan yang cukup mantap,
berada dalam kawasan yang dekat dengan sumber air dan bumi yang padat sehingga mudah bagi mereka untuk bergerak dengan cepat dan cergas, berada dekat dengan kafilah dagang yang ingin mereka lindungi. Betul tak? Seolah-olah pada permulaannya itu macam tak seimbang. Yang ketiga, kemudian keadaan secara tiba-tiba menjadi terbalik. Dengan kehendak Allah, Allah Subhanahu Wa Taala memberi kemenangan kepada kaum muslimin, sedangkan pihak kufar dapat kekalahan yang sangat memalukan. Ini termasuk salah satu mukjizat yang agung dan bukti yang sangat jelas akan kebenaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan inilah sebenarnya isyarat ayat tadi. Tolong ikuti, liyahlika man halaka am bayyinah wa yahya man hayya am bayyinah. Agar orang-orang yang binasa itu binasanya dengan keterangan yang nyata, dan agar orang yang hidup itu hidupnya dengan keterangan yang nyata pula. Nah, bila ditanya, Ustaz tak sempat sebut di sini, Ustaz sebut saja. Macam mana Ustaz membuat mereka akhirnya menjadi terbalik oleh kehendak Allah? Orang kafir tadi dekat tak dengan kawasan air? Dekat. Kawasannya mantap bila berjalan, bergerak. Sedangkan umat Islam bukan saja karena bilangannya sedikit, persiapannya tidak begitu memadai, mereka jauh dari air. Bila jauh dari air, pasir itu, bila kita bergerak, terbenam kaki kita. Betul tak bila diserang susah hendak membalas? Tahu tak apa Allah buat? Turunkan hujan selebat-lebatnya. Kawasan yang banyak air jadi banjir. Kawasan yang tadi susah bergerak jadi mudah bergerak. Boleh faham? Dan umat Islam ditidurkan oleh Allah, dingantukkan oleh Allah. Begitu hujan reda, mereka sudah sempat tidur, mereka bangun dengan segar. Boleh faham? Ini di antara semua kerja siapa ni? Allah Azza wa Jalla. Hadirin dan hadirat, ini dulu yang dapat kita sampaikan. Mudah-mudahan ada jugalah manfaatnya. Cuma ada satu permintaan. Ustaz pun ada tengok semalam di dalam televisyen. Ustaz tolong doakan Allah yarham Latifah Umar yang kembali ke rahmatullah semalam. Semua kita tahu Latifah Umar orang yang berkecimpung dalam dunia seni. Beliau duduk kawasan sini ke? Di kawasan mana? Tak tahu ya? Kampung Pandan. Oh, Masya Allah. Latifah Umar. Baik, kita doa bersama, mudah-mudahan rohnya mendapat tempat yang baik di sisi Allah. A'udzubillah minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami bertawasul kepadamu melalui nama-namamu yang mulia dan sifat-sifatmu yang maha tinggi. Kami juga bertawasul kepadamu melalui amal-amal saleh kami seperti bacaan kami, ayat-ayat Al-Quran dan kehadiran kami dalam majlis penuh berkat ini. Kiranya Engkau limpahkanlah kepada kami semua rahmatmu, berkatmu, ampunanmu, khususnya kepada roh-roh ibu bapa kami dan nenek moyang kami, saudara mara kami, dan lebih khusus lagi untuk roh Latifah Umar yang baru kembali ke rahmatullah semalam. Ampunkanlah segala dosanya, terimalah segala amal salehnya, luaskanlah tempat persinggahannya, jadikanlah kuburannya bagaikan taman dari taman-taman syurga, dan janganlah Engkau jadikan kuburannya bagaikan lembah dari lembah neraka, birahmatika ya arhamar rahimin. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.